Hello, September ni 17 thawngpang ṭha he kan tong kho ṭhan hna. Tuzan lei zong thawngpang ṭha tuk, thawngpang lawmawm tuk kan thei kho ṭhan. Rak ngai ve law, nai chir bak lai lo. Na rak theih tik zongah na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law, midang zong rak hrawmh ve hna. Cun like, comment zong kha rak tuah dingin ka van in sawm hna. Mah kha kha ka thazaang a rak si ve. Thawngpang ṭha ngeih na duh i Facebook ah na rak ngeih khawh lo a si ahcun Tombuk YouTube kha subscribe rak tuah ve law, ngeih khawh peng a si ti kha ka van in thanh hna. Comment zongah link kan chiahpiak hna. Thawngpang ṭha pakhatnak, Tanintharyi ramṭhen Ṭhawei khuapi lei ah a kalmi ralhrang ralkap pawl cu September ni 14 ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap 10 leng an thi i fak ngai in 15 hliam an tuar. A sunglawi tuk e. Ralhrang ralkap mipi zeihmanh a rel lotu 10 thah, fak ngai in 15 tluk hliam putter cu na van i lawm diam ka lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahnihnak, Magway ramṭhen Hsinpawngwei peng Kupin lam cungah a kalmi ralhrang ralkap pawl cu September ni 13 zingka suimilam 7 le minit 54 tlukah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pathum an thi i fak ngai in hliam a tuarmi zong an um len ti a si. Ṭha tuk e. Ralhrang misual pathum thah, fak ngai in hliam puttermi um len cu na van i lawm tuk ve ka lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pathumnak, Sagaing ramṭhen Mandalay Monywa lam cungah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu September ni 16 zingka suimilam 8 le cheu tlukah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pali cu a hmun te an thi colh ti a si. Ṭha tuk te, thanuam si. Ralhrang ralkap misual in duah hmang mipi zeihmanh ah rel loin, inn le lo zong ngei loin a kan chiatu misual pali thah cu a za diam ko si ti na ti ve ka lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha palinak, Sagaing ramṭhen Chawng U peng chungah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu September ni 17 zingka suimilam 11 tlukah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pariat an thi i hliam a tuarmi zong an tam. A sunglawi tuk hoi e. Ralhrang ralkap pariat thah pin i hliam tuartermi tam cu na van i lawm tuk ve ka lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha panganak, Sagaing ramṭhen Kale peng chungah August thla chungah khan ralhrang ralkap 14 bak meithal zun 7 he mipi hriamtlai sinah an i ap ti a si. A lawmawm tuk ai ti. Mipi hriamtlai zong nih laksawng ting 30 he lunglawm te an rak don hna ti a si. Na van i lunghmuih bak ka lo maw? Ralhrang ralkap 14 bak meithal zun 7 he August thla chung i i ap cu a za diam si ti. Cu hmanh cu Kale peng chung lawng va si rih cu a sunglawi bak ti. Na ti ve ka lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha paruknak, Kayin ramkulh Phapun peng chungah mipi hriamtlai le ralhrang ralkap cu September ni 1 in ni 15 tiangah voi 50 le voi 7 an i kap i ralhrang ralkap pali an thi i fak ngai in pariat hliam an tuar. Ni 15 chung bakah voi 50 le voi 7 bak i kah cu a tam bak ti. A fawi bak la lo hi mu ral tuk hi. Cu lak ahcun, cu kahdohnak ahcun ralhrang ralkap pali an thi i fak ngai in pariat hliam an tuar ti a si caah na van i lawm tuk ve ka lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha na theihmi nih lunglawmhnak an pe kho maw? Thawngpang ṭha hi rak ngai law, rak i lawm peng ve. Na theihmi thawng na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law, midang zong rak hrawmh ve hna. Thaizan ah thawngpang ṭha he kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.